Биһиги аҕабыт Данилов Адам Данилович 1917 сыл сэтинньи сэттэ күнүгэр Ороһу нэһилиэгэр Дьэдьэҥҥи ыал кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Ороһу сэттэ кылаастаах оскуолатын 1937 сыллаахха туйгуннук үөрэнэн бүтэрэн баран Бүлүүтээҕи педучилищеҕа кэтин кэтэхтэн үөрэнэн бүтэрбитэ. 1939 сыллаахха Бүлүүгэ улахан дьон киэһээҥҥи оскуолаларыгар 1904 дьон 1941 сылларга Боотулуу Тойоку оскуолаларыгар учууталлаабыт. 1942 сыллаахха бэс ыйыгар Мастаахха учууталлыы сылдьан Кыһыл Армия кэккэтигэр ыҥырыллан Челябинскай уобалас Чебаркуль диэн куоратыгар баар байыаннай лааҕырга артиллерия саппаһыырдары бэлэмниир аналлаах курска үөрэнэр. Ол курсу итиилээхтик бүтэрбитин кэнниттэн первый бастакы Ростовскай артиллерийскай училище училищеҕа Свердловскай уобаласка баар князь Петровск куоракка үөрэтэ ылбыттар. Бу училищены 1943 сыл ыам ыйыгар младшай лейтенант званиелаах бүтэрэн баран Ивановскай уобаласка Гороховецкай байыаннай лааҕырга саҥа тэриллэр Сүүрбэ биирис истребительскай противотанковай бригада 215 нүөмэрдээх иккис батареятын управлениетыгар взвод командирынан анаммыт. Үс ый үөрэнэн баран фроҥҥа барбыттар. Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр аҕабыт 1942 сылтан төрдүс Украинскай, 1943 сыл ахсынньытыттан Ленинградскай, 1944 сыл алтынньытыттан үһүс Белорусскай фроннарга 76 миллиметрдаах орудиелар взводтарын управлениетын командирынан сылдьан сэриилэспитэ. Төрдүс Украинскай фроҥҥа сэриилэһэ сылдьан Украинаҕа, Крымҥа, Сиваш хомотун босхолооһуҥҥа, Ленинградскай фроҥҥа сэриилэһэ сылдьан Ленинградскай уобаласка, Карелияҕа, Финляндия кыраныыссатыгар, Үһүс Белорусскай фроҥҥа сэриилэһэ сылдьан Польша, Илин Пруссия сирдэригэр сэриилэспитэ. Сэрии ыар кэмнэрин Өстөөхтөр дьону-сэргэни, оҕону-аймаҕы сэймэктээн өлөрбүттэрин элбэхтик көрбүтэ. Бииргэ сэриилэһэр бойобуой доҕотторун, саллааттарын сэрии хонуутугар сүтэрии ыар аһыытын итинэн хаанынан билбитэ. Сэрии кэмигэр 1944 сыллаахха хаҥас атаҕар араанньы буолан госпиталга эмтэммитэ, 1945 сыл тохсунньуга Илин Пруссияҕа Кенигсберг аттынааҕы Пилькаллен куораты босхолооһуҥҥа улаханнык уҥа атаҕар төбөтүгэр араанньы буолан контузияланан Кыайыы күнүн госпиталга көрсүбүтэ. 1945 сыллаахха сэрии кэмигэр сылдьан тымныйбытыттан сылтаан сэллигинэн ыалдьыбыт уонна 1946 сыл муус устарга диэри Свердловскайга, Нижнэй Тагилга госпиталларга сытан эмтэнэн үһүс группа инбэлиит буолан дойдутугар төннүбүт. Аҕабыт сэрии кэмигэр элбэх ахсааннаах мэтээллэринэн 1944 сыллаахха Кыһыл Сулус, 1945 сыллаахха Аҕа дойду сэриитин иккис истиэпэннээх орденнар орденынан, сэрии кэнниттэн 1985 сыллаахха Аҕа дойду сэриитин бастакы истиэпэннээх орденынан наҕараадаламмыта. Уйбаан Ороһуунскай «Уруйдан Улуу Кыайыы» диэн кинигэтигэр киирбит ветераннар советтарын председателэ этэ диэн ыстатыйатын ааҕан иһитиннэриэм. Адам Данилович Даниловы Үөһээ Бүлүүгэ бука билбэт киһи суоҕа буолуо. Кини ол курдук дьон-сэргэ ортотугар сылдьыбыт киһи этэ. Ол да курдук, үлэ сэрии ветераннарын советын председателинэн хайа өлүөр диэри уһун кэмҥэ үлэлээн кэлбитэ. Бэйэтин килиэптээх үлэтин кэриэтэ хаан-уруу общественнай үлэтигэр сыһыаннаһар этэ. Ветераннары кытары көрсүһүүнү, Кыайыы бырааһынньыгын үрдүк тэрээһиннээхтик ыытары сатыыра. Өргүөт биир ытык кырдьаҕаһа фольклориһа Васильев Иван Касьяновичтыын суруйбут «Саллаат сиппэтэх суола» «Суол солдат» диэн кинигэлэрбитигэр суруллубут Павлов Владимир Спиридонович буойун герой буойун-герой кэриэһигэр Латвияны кытта доҕордоһууну саҕалаабыппыт. Онно маҥнай биэс киһилээх делегация Кыайыы түөрдүн сылыгар кэлэ сылдьыбыта. Онтон биһиги Өргүөт нэһилиэгиттэн эмиэ биэс сэрии ветеранын илдьэ Латвияҕа биһиги Володябыт сытар Братскай кладбищетыгар тиийэ сылдьыбыппыт. Онно Адам Даниловичпыт нууччалыы үчүгэйдик саҥарар буолан, араатардатан тахсарбыт. Мадона оройуонун Эргли, Вестиена бөһүөлэктэригэр тэрээһиннээхтик ыыппыт көрсүһүүлэригэр саха буойунун Владимир Спиридоновиһы чахчы чиэстииллэрин билбиппит. Ол да курдук төрөөбүт сириттэн төрөөннөх буору илдьэн, көмүллэ сытар сиригэр уонна сэриилэһэн өлбүт миэстэтигэр уурбуппут. Ону тэҥэ Адам Данилович үөрэппит учууталым этэ. Учууталлыы сылдьан Ороһу оскуолатыгар кэпсиирин билигин да өйдүүбүн быһыылаах. Адам Данилович маннык ахтара: «Крымнааҕы фроҥҥа сыттахпытына эмискэ бойобуой тревоганы биллэрдилэр. Орудиелар айахтарыттан снарядтар ыйыластылар, пехота туран атаакаҕа киирэн өстөөх оборонатын көҥү көтөн инники кирбигэ киирбитэ. Бу кыргыһыыга өттүкпүн миинэр түркэйи быһа көтөн госпитальга эмтэнэн тахсыбытым. Онтон үтүөрээт аны Ленинградскай фроҥҥа барбыппыт. Онно биһэн тохсус армия 124 стрелковай дивизиятын 406 полкатын артиллерийскай батареятыгар взвод командирынан ананан сэриилэһэ барбытым. Финскэй хомоҕо пехота киириитигэр артиллерия күүстээх ытыытынан суолу солоон босхолоон биэрбитэ. Крымы босхолооһуҥҥа Адам Данилович Кыһыл Сулус уордьанынан наҕараадаламмыта. Оттон балаҕан ыйын ортотугар кинилэр чаастарын Үһүс Белорусскай фроҥҥа холбообуттара. Инньэ гынан 76 миллиметр калибрдаах пушкалары аттарга состорон, Псковскай уобалаһынан Белоруссияны туораан, фрону Польша арҕаа өттүгэр ситэллэр. Эмиэ оборуонаҕа сытан Адам Данилович түһээн төрөөбүт хапчырын көрөрө. Батарея командирын кытта тэҥҥэ сылдьан, өстөөх кирбиитин чинчийэн, картаҕа киллэрэн точкалары, точкалары чуолкайдаһар. Кини взвода бу улахан кыргыһыыга элбэх сүтүктэммитэ. Өстөөх оборуонатын көҥгөтөн, Пруссияҕа тиийэн Пилькаллен диэн бөдөҥ куораты ыларга бирикээһи эбии ылбыттара. Сарсыарда сүүрбэччэ мүнүүтэ тыалаһан буолар. Онтон арай «Катюшалар» снарядтара сындыыс уотунан субурустулар, советскай танкалар инники күөҥҥэ ыстаннылар. Хабыр хапсыһыыга нөҥүө түүнүгэр эрэ куорат босхоломмута. Бу куораты босхолооһуҥҥа Аҕа дойду сэриитин иккис истиэпэннээх уордьанынан наҕараадаламмыта. Адам Даниловичтаах чаастара 1904 сыллаахха Запорожскай уобаласка оборуонаҕа олордоҕуна хас да суукканы быһа тымныы дохсун ардах түспүтэ. Онно ойоҕостотон госпитальга эмтэммитэ. Дойдутугар 1946 сыллаахха үһүс группалаах инбэлиит буолан эргиллибитэ. Кэлээт да, учууталлыы сылдьан фельдшердэ кэлбит Кировскай уобалас нуучча кыыһын Клаваны кытта 1947 сыллаахха дьолун холбообута. Оҕолоро үөрэхтээх үлэһиттэр сиэн диэн толору. Адам Данилович эйэ дьыалата бөҕөргүүрүгэр, сир үрдүгэр сэрии алдьархайа буолбатыгар ахсаабат кыһамньытын ууран, 35 сыл учууталлаабыта, оччо сыл пропагандиһынан үлэлээн, үүнэр көлүөнэни элбэхтик иитиспит өҥөлөөх. Бу күн сириттэн барыар диэри оройуонун буойуннарын испииһэгин чуолкайдаан, Кыайыы болуоссатыгар ааттарын нэһилиэктэринэн суруттарбыт улахан өҥөлөөх. Ветераннар тустарынан үгүс матырыйаалы хомуйан, өйдөбүнньүк кинигэтигэр киллэрсибитин тоҕо умнуохпутуй? Бу, бу киирбит ыстатыйаны аахтым. Адам Данилович улахан кыыһа Галина Адамовна Кононова Үөһээ Бүлүү селотун Дүллүкү нэһилиэгин бочуоттаах гражданина, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайката, Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйаҕа харыстабылын туйгуна. Котоконов Марс Николаевич 1910 сыллаахха Үөһээ Бүлүү оройуонун Ороһу нэһилиэгэр дьадаҥы бааһынай кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Кини олоҕо уонна үлэтэ советскай былаас олоҕун кытта быстыспат сибээстээх. Март Николаевич ити былаас эрэ көмөтүнэн үөрэнэн, эдэр сааһыттан активнай общественнай үлэҕэ эриллэн, холкуознай тутуу уонна Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии ветерана буолан дьоһуннаах олоҕу олорон ааспыта. Кини 1930 сыллаахха Ороһуга тэриллибит Саҥа олох холкуоска чилиэнинэн киирбитэ. Онтон 1931 сыл атырдьах ыйыгар Дьокуускайдааҕы национальнай байыаннай оскуолаҕа үөрэнэн младшай командир званиетын ылбыта. Ол кэннэ 1941 сыллаахха Иркутскайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникумун бүтэрэн кэлбитэ уонна Үөһээ Бүлүүтээҕи машино-тракторнай станцияҕа директоры полицейскай чааска солбуйааччынан үлэлээбитэ. МТС директорын политчааска солбуйааччынан үлэлии сылдьааран, 1943 сыл атырдьах ыйын 30 күнүгэр армияҕа ыҥырыллыбыта. Орто техническэй үөрэхтээх, эппиэттээх үлэҕэ сылдьыбыт эдэр киһини офицерскай үөрэххэ ыытарга быһаарбыттара. Онон кини Забайкальскай фронт минометнай училищетын училищетыгар курсант буолбута уонна ситиһиилээхтик үөрэнэн младшай лейтенант званиелаах фроҥҥа барбыта. Иккис Украинскай фронт 25 корпуһун 113 дивизията Одесса куораты босхолооһуҥҥа хорсуннук кыргыспыта уонна өстөөҕү Ийэ дойдубутуттан үүрсэн Румынияҕа тиийбитэ. Манна 359 гвардейскай полк иккис батальонугар биһиги биир дойдулаахпыт эдэр офицер Марко Токонов эмиэ баара. Кини иккис минометнай ротаҕа взводу командалыыра. Австрия ыраас хонуу, ыам ыйын үс күнэ, ойуур саҕатыгар турар дэриэбинэ таһыгар 359 полк иккис батальона кимэн киириигэ бэлэмнэнэр. Кинилэр иннилэригэр остуол курдук көбүс гына ньуурдаах сыһыы уҥуор, уһун сыыр үрдүгэр тыа быыһыгар өстөөхтөр күүскэ бөҕөргүтүнэн сыталлар. Субу-субу снарядтар дэлбэритэ бараллар, миинэлэр эстэллэр, пулеметтар бокуойа суох уотунан уһуураллар. Үс суукка устата кырыктаах кыргыһыы тохтообокко барар, күн көстүбэт хара буруота оргуйар, өлүү-сүтүү элбээтэр элбээн иһэр. Батальон командира табаарыс Котокону военнай пууҥҥа ыҥыттарар уонна көр эрэ ол точкалары комбат ойуур саҕатын диэки кыйан көрдөрөр. Ити дозуоттан олох күүстээх уоту ыһаллар, түргэн дьаһал ылыахха наада. Истэбин, табаарыс капитан, Котоконов взводугар барар. Минометын наводкалаат, үстэ ытан ньиргитэр, өстөөх взвода ах барар. Аны иккис ориентиртан минометный уот аһаллар. Күл көмөр буолар, немецкэй фашистар саҥа тактиканы туһаран туһаналлар, кириэстии ытыалааһыны саҕалыыллар. Эмиэ бойобуой сорудах. Минометнай взвод тоҕус миинэннэн өстөөх ытыалыыр точкаларын суох оҥортуур. Түүн эбии чаастара кэлэллэр, нөҥүө күнүгэр кимэн киирии саҕаланар. Март Николаевич хорсуннук охсуспут биир чаҕылхай хартыыната итинник буолар. Кини бойобуой сүрэхтэниитин Одесса аттынааҕы кыргыһыыларга саҕалаан баран Румынияҕа, Венгрияҕа, Австрияҕа уонна Чехословакияны босхолооһуҥҥа сылдьыбыта. Икки ый кэриҥэ фронт инники кирбиитигэр сылдьан, биһиги киһибит элбэх өстөөҕү сууһарбыта, хаста даҕаны өлөр өлүүттэн тыыннаах ордубута. Кини 1941-45 сылларга Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр килбиэннээх үлэтин иһин, Германияны кыайыы иһин уонна юбилейнай мэтээллэрдээх, Сталинтан элбэх махтал суруктаах, саамай улахан наҕараадатынан Кыһыл Сулус орден буолар. Взвод командира Март Николаевич бу орденын туохха да биэрбэт этэ. Кини Сахатын сиригэр 1945 сыл саҕаланыытыгар эрэ эргиллэн кэлбитэ уонна хаһаайыстыбаннай салайар органнар органнарга үлэтин саҕалаабыта. Бастаан ветеринарнай фельдшердары бэлэмниир областааҕы курс сэбиэдиссэйинэн, сир салаатын оройуоннааҕы отделын сэбиэдиссэйинэн, МТС директорын политчааска солбуйааччынан, директорынан, холкуос агрономунан, партия райкомун инструкторынан, бөдөҥ холкуос председателинэн, трактор сбыт оройуоннааҕы отделениетын управляющайынан, сельхозтехника оройуоннааҕы холбоһугун директорын солбуйааччынан барыта сүүрбэттэн тахса сыл эҥкилэ суох үлэлээбитэ. Март Николаевич Үөһээ Бүлүү Ньурба оройуоннарын тыатын хаһаайыстыбатын сайдыытыгар улахан үтүөлээх киһинэн буолар. Кини Ньурбаҕа Мархатааҕы МТС дириэктэринэн үлэлиир бириэмэтигэр Марха учаастагын холкуостарыгар сиҥ оҥоһуутун уонна сүөһү иитиитин ыарахан үлэлэрэ балачча механизацияламмыта. Март Николаевич Первый Хаҥалас нэһилиэгэр Карл Маркс аатынан холкуоска председателлии сылдьан элбэх бөдөҥ кэскиллээх тутуулары үлэҕэ киллэрбитэ. Олор истэригэр 400 миэстэлээх саҥа маһынан тутуллубут кулууп, аҕыс кылаастаах оскуола, онтон да атыттар бааллара. Оскуоланы кылгас болдьоххо үчүгэй хаачыстыбалаахтык туттарбытын иһин Российскай Федерация үөрэҕин министиэристибэтин Бочуотунай грамотанан наҕараадаламмыта. Март Николаевич салайааччы уонна киһи быһыытынан дьоҥҥо-сэргэҕэ сөбүлэппит, таптаппыт, үтүө хаачыстыбатынан кини Сэмэйэ, борустуойа, көнөтө, дьоҥҥо үчүгэй сыһыана, кырдьыксыта, онтон үлэҕэ ирдэбиллээҕэ буолар. Кини МТС-ка директордыыр, холкуоска председателлиир сылларыгар үлэтин бириэмэтин үгүсүттүн мастарыскыайга, фермаларга, тутууга атаарара. Онно сылдьан дьоҥҥо быһаччы көмөлөһөрө, сүбэлиирэ, ыйара-кэрдэрэ хонтуруоллуура. Март Николаевич Котоконов кырдьаҕас коммунист, активнай общественник быһыытынан улахан ытыктабылынан туһанара. Урукку кэмнэргэ СССР Верховнай Советын быыбарыгар бэлэмнэнии бириэмэтигэр бастыҥ агитациятын иһин Саха АССР Министрдэрин Сэбиэтин Бочуотунай грамотатынан наҕараадаламмыта, ону тэҥэ килбиэннээх үлэтин иһин ветеран труда медаллардааҕым. РСФСР тыатын хаһаайыстыбатын соцкуоталаһыытын кыайыылааҕа диэн ааттааҕа. Саха АССР Верховнай Советын Бочуотунай грамотатынан наҕараадаламмыта. Билигин төһө да биһиги ортобутугар суоҕун иһин кини үлэтин-хамнаһын сыаналаан, Улуу Кыайыыга кыттыспыт суолун умнарбыт сатаммат. Кини төрөппүт оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ билигин Ньурбаҕа олороллор уонна эһэлэрин, аҕаларын Март Николаевич Котоконов үтүөкээн олоҕун кини оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ салгыыллар. Кыайыыга кыттыспыта. Филипп Васильевич Харлампьев партийнай-советскай үлэһит фронтовик этэ. Кини 1917 сыллаахха Ороһу нэһилиэгэр Дьэдьэҥ бааһынай кэргэнигэр төрөөбүтэ. Сэрии эрэ кэнниттэн 1949 сыллаахха Бүлүүтээҕи педагогическай училищены кэтэхтэн үөрэнэн бүтэрбитэ. Филипп Васильевич Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэрии кыттыылааҕа ол туһунан тыыннааҕар маннык кэпсиир буолара. Первай маайбытын немецтэр соруйан бырааһынньыктатымаары оборонаҕа сытар биһиги сэриилэрбитин атаакалыырга бэлэмнэнэллэр диэн разведка сэрэттэ. Онон кыһыл армеецтар Первай маай иннинээҕи түүнү дириҥник хаһыллыбыт траншеяҕа турда турбутунан кыламаннарын ыпсарбакка аһарбыттара. Ытар сэп-сэбиргэл бары көрүҥэ уоту субаһарга бэлэм гыныллыбыта. Чааска 12 уонна 120 миллиметр калибрдаах минометтардаах батальон сыһыарыллыбыта. Күн лаппа ойон эрдэҕинэ абына-табына мастаах ойуур быыһынан атаакаҕа киирэн иһэр ньиэмэс саллааттарын күлүктэрэ күлүгүлдьүспүттэрэ. Итини стрелковай рота кэтиир пуунугар стереотурбаннан көрө сыппыт саха буойуна Филипп Харлампьев урут таба көрөн командирга тыллаабыта. «Кыргыһарга бэлэмнэниҥ!» диэн хамаанда сатарыыр. Өстөөхтөр балачча чугаһаабыттара да биһиги дьоммут уота аспатахтара. Онтон ордук куттаммыт эттэрэ саласпыт гитлеровецтэр санааларын бөҕөхсүтээри кылгас аптамааттарынан истэригэр тирии-тирии мээнэ тыалаан барбыттара уонна холуочук атахтарынан тэлиэс-былаас тамнаан бэдьэҥ сэлииннэн түһүнэн кэбиспиттэрэ. Эрдэттэн бэлиэтэммит кирбиини мүччү түһээттэрин кытта «Уотта!» диэн өр күүттэрбит хамаанда дьэһиллибитэ. Өс-саас өр мунньуллубут туолбут хаатыйата дьэ тоҕо тардыллар. Станковай пулеметтар күпсүтэллэр, аатырбыт трехлинейкаларынан күргүөмүнэн түһэри дьулаан тыастара түптэ сааллаллар. Пулемет пистолеттар быыстала суох куһуй да куһуй буолаллар. Атаакалаан иһэр фашистар сибиинэй сардах хойуу тобураҕын эркинигэр кэтиллэ түспүттэрэ, суоһар уоттан чачайан тыыннарын тэскилэтэн, ордубуттара төттөрү сырсан сарҕачыспыттара. Онуоха төннөр суолларын бүөлүү, сири кытта халлааны силбиир төлөн булкааһыннаах хара күлэн өрө уһуура түспүтэ. Ити булгунньах кэннигэр саһан турбут минометнай батальон чугуйан иһэр фашистара аһарбат уот быһыты түһэрбитэ. Икки уот икки ардыгар түбэспит гитлеровецтартан ити кыргыһыыга бэрт ахсааннаах эрэ тыыннаах буолбута. Күн дьаһагырыытын саҕана саҕаламмыт иккис атаака эмиэ хара буору уобар дьылҕаламмыта. Ити кыргыһыыга миномет уотун сыысхала суох корректировкалаабыт расчет командира саха уола Филипп Харлампьевка командование улахан махталын биллэрбитэ. Сарсыныгар ыам ыйын иккис күнүгэр кэһэкэнэ буолбут немецтэр утары киирбэтэхтэрэ, 110 стрелковай дивизия минометнай батальонугар салгынтан саба түспүттэрэ. Уонтан тахха супту түһэр бомбардировщиктар көтөн кэлэн буомбалаан сордообуттара. Ама да ааспытын иһин ити суоһар дьыала этэ. Филипп Васильевич итиннэ бааһырбыта, төһө өр дүлүҥ курдук сыппыта буолла, биирдэ өйдөнөн кэлбитэ арай тыыннаах эбит. Быһытталана устар өҥнөөх күдэн быыһынан үрүҥ күнэ хараара өлөн, табыллыбыт кус курдук таҥнары хойуостанан түһэн эрэрэ. Бу түбэлтэ 1942 сыллаахха Москва аттыгар Смоленскайдыыр суол туһаайыытыгар буолбута. Филипп Васильевич үс бойобуой мэтээллээх дойдутугар эргиллибитэ, сэрииттэн кэлэн Мария Семеновна Иванованы кэргэн ылан, аҕыс эмдэй-сэмдэй оҕолору төрөтөн, иитэн таһаарбыттара. Төһө да сэрииттэн бааһыран кэллэр, 1944 сылтан 1950 сылга диэри Тамалакаан, Үөһээ Бүлүү Ороһу оскуолаларыгар военругунан уонна физкультура учууталынан үлэлээбитэ. 1955 сылтан 1958 сылга диэри партия райкомугар инструктордаабыта, онтон 1965 сылга диэри холкуостар салалталарыгар эппиэттээх үлэҕэ туруоруллубута. Ол курдук Чапаев аатынан холкуос бырабылыанньатын председателинэн, Исидор Барахов аатынан холкуос бырабылыанньатын председателин солбуйааччытын уонна Ороһу производственнай учаастагын сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Филипп Васильевич Харлампьев 1965 сылтан үс сыл устата Нам сельпотун бырабылыанньатын председателинэн райсовет исполкомун гражданскай оборонаҕа штабын начальнигынан, ити кэнниттэн тиһэх күнүгэр диэри райсовет исполкомун уопсай отделын сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Үлэлии сылдьан 1973 сыл муус устарыгар эмискэччи ыалдьан фронтовиктар кэккэлэриттэн туораабыта. Улуус үлэһиттэрэ Филипп Васильевич сэмэй үлэһит уонна сэрии ветеранын быһыытынан үчүгэйдик ахтан аһараллар. Аахта кыыһа Альбина Филипповна Павлова Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университетын научнай библиотекатын художнига, Саха Республикатын культуратын туйгуна. Журналист, поэт, буойун. Нуучча биллиилээх суруйааччыта Борис Лунин кинигэтигэр киирбит киһиннэн биһи биир дойдулаахпыт Василий Кустуктуров буолар. Кини бэйэтин төрөөбүт-үөскээбит Ороһутугар 1930 сыллаахха бастакы колхуоһу тэрийсибитэ. Аны нэһилиэккэ ыытыллар хаһаайыстыбаннай-политическай кампанияларга активнайдык кыттара. Дакылааттары, бэсиэдэлэри оҥороро. Ол ис хоһоонунан ыраас, чэбдик олох иһин олоруу, хотоннору араарыы, саҥа олоххо бэриниилээх буолуу тустарынан буолара. Үөрэҕэ суохтары үөрэхтиири тэрийсэрэ. Өссө ити иннинэ 1928 сыллаахха сир түҥэтигэр биллэр-көстөр кыттыыны көхтөөхтүк ылбыта. Ити барыта киниэхэ общественнай үлэҕэ буһуута-хатыыта этэ. Төрөөбүт нэһилиэгэр Ороһуга оскуола аһыллан 1929 1930 үөрэх дьылыгар учууталлыыр. Үүнэн иһэр активист үлэһити, хоһооннору, кэпсээннэри суруйарга дьоҕурдаах учууталы Советскай Союз Коммунистическай партиятын Бүлүүтээҕи райкома «Колхоз суола» диэн хаһыат редакторынан аныыр. Василий Ксенофонтович Иванов Кустуктуров диэн аат республика, оройуон бэчээтигэр элбэхтик көстүтэлиир буолбута. Кустукка төрөөбүтүн иһин Кустуктуров диэн псевдонимы ылыммыта. Ол иһин ол кэмҥэ наар Баһылай Кустуктуровынан билинэллэр эбит. Журналист быһыытынан суруйбут дириҥ ис хоһоонноох ыстатыйалара, лирическэй да, сатирическай да хоһоонноро билигин да бэйэлэрин суолталарын сүтэрбэттэр. Ону автор уус-уран айымньыларын хомуйан кинигэ оҥорорго кыһамматах эбит. Оччотооҕу дьылларга сөптөөх услуобуйа, түгэн да суоҕа эбитэ буолуо. Василий Ксенофонтович партия кэккэтигэр журналистыы сылдьан Бүлүүгэ киирбитэ. Кэлин Өлүөхүмэ оройуонугар хаһыат редакторынан үлэлии олорон тылланан сэриигэ барбыта. Саха сирин уолаттарын кытта 1941 сыллаахха Өлүөнэ өрүһүнэн устан Якутскайга кэлбитэ. Онно дойдутуттан Үөһээ Бүлүүттэн, Бүлүүттэн кэлбит доҕотторун көрсөн төрөөбүт дойдутугар кэлбиттии санаммыта. Кини сотору немецтэри утары суостаах сэрии фронугар тиийбитэ уонна дойдутун көҥүлүн инники дьолун туһугар сырдык тыынын толук биэрбитэ. 1992 сыллаахха мемориал кинигэтигэр 162 сирэйгэ маннык сурулла сылдьар. Үөһээ Бүлүү оройуонун Ороһу нэһилиэгэр 1909 сыллаахха төрөөбүт Үөһээ Бүлүү военкоматыттан 1941 сыллаахха ыҥырыллан барбыта. 1942 сылга геройдуу охсуһа сылдьан өлбүт. Ханна көмүллүбүтэ биллибэт, диэн онтон Ороһу нэһилиэгин испииһигэр сураҕа суох сүппүттэргэ киирэ сылдьар. Василий Кустуктуров хайдах сэриилэһэн, ханна өлбүтүн туһунан чуолкайын ким да билбэт. Сыл кэриҥэ сэриилэспит эбит, таайыахпытын эрэ сөп. Поэт быһыытынан кинини лаппа үчүгэйдик билэр Росуцев уонна Карачин бу курдук ахтыбыттарын киллэрдэхпинэ эрэ сатаныыһык. Ол маннык этэ. 1928 сыллаахха сааһыары этэ. Бүлүүтээҕи педтехникум студена Вася Иванов биһиги хоспутугар киирэн кэлбитэ. Оччоҕо кини 18 саастаах эбитэ буолуо. Ис киирбэх көрүҥнээх, куруук күлэ-оонньуу сылдьар эйэҕэс майгылаах уол. Чолбон сурунаалы сиэбиттэн хостоон таһаара-таһаара мичээрдиир. Дьэ убайдарыам, эдэр ыал оҕото уол буолбутуттан долгуйан үөрээччи дииллэр. Ол курдук уҥуоҕум хамсыар диэри үөрэн кэллим диэн, диэтэ киһибит. Ноо, ол хайа, хаһан кэргэннэнэн оҕолоноҕустуҥ диэн соһуччу ыйыталаһабыт. Суох, оҕо буолбатах. Икки кылгас хоһооммун чочуллан-чочуллан Чолбон сурунаалга ыыппытым. Олорбуттан хата бу биири бэчээттээбиттэр диэн уолбут симик куолаһынан саҥарар. Ол курдук Василий Иванов-Кустуктуурап саҥа үөскээн эрэр саха литературатыгар маҥнайгы хоһоонунан кыттыбыт. Кини кэнники балачча хоһооннору кэпсээннэри бэчээккэ таһааттарбыта. Элбэхтик ааҕара. Маяковскайы, Есенины, Пушкины, Лермонтовы умсугуйан туран түүннэри-күнүстэри ааҕара. Педтехникуму бүтэрээт дойдутугар Ороһуга учууталлаабытынан барбыта диэн. Алтонус сылларга Василий Ксенофонтович Иванов-Кустуктуров аатынан улуус киинигэр уулуссалана сылдьыбыппыт эбээт. Ол эмискэ сүтэн турар. Ону дьэ билигин тиллиннэриэххэ баара дии саныыбын. Киниттэн хаалбыт оҕолор билигин кырдьаҕас үлэһит буолан Якутскай куоракка олороллор. Ол ыар дьыллары кини сүрэҕэр оспот бааһы хаалларбыттара, кини өйтөн сүтүөхтээр буола субу баар курдук көстүтэлииллэр. Ол кини бойобуой үтүө доҕотторун сырдык мөссүөннэрэ, ардыгар кини олох сибэккилэрин оҕолору көрө-көрө ис-иһиттэн мичийэ үөрэр. Ити саҥа даллаҥныы хаамар оҕолор улаатыахтарыгар диэри кинилэр дьоллорун сарсыҥҥыларын иһин саа-саадах тутан адьырҕа өстөөх утары кыргыспытын уонна кыайыыны сиспитин санаан үөрэрэ буолуо. Игнатий Васильевич Татаринов 1943 сыл 515 күнүгэр төрөөбүт холкуоһу тутууга үлэлии сырыттаҕына Сэбиэскэй Армия кэккэтигэр ыҥырбыттара. Кини биир дойдулаахтарын кытта Иннокентий Тюлеховтин уонна Терентий Ивановтуун стрелковай полка снайперскай взводугар үөрэммитэ. Үөрэҕин сэтинньи сэттэ күнүгэр ситиһиилээхтик бүтэрэн чаас командирыттан махта сурук ылбыта. Дьэ итинтэн ыла Татариновка саллаат олоҕо саҕаламмыта. Арҕаа Ивановскай улууска младшай командирдар бэлэмниир полкаҕа сулууспалыы сылдьан, көрдөһөн туран фроҥҥа барбыта. Маҥнайгы бойобуой сүрэхтэниитин 1944 сыл тохсунньуга маҥнайгы Белорусскай фроҥҥа Могилов куорат оборонтугар ылбыта. Ручной пулемет стрелога бэрт элбэҕи көрбүтэ. Хара буруо буолбут куораттары, дэриэбинэлэри, сэрии сиэртибэтэ буолбут дьон элбэх өлүгүн Игнатий онно өйдөөбүтэ, кыыллыйбыт фашистар оҕо-дьахтар диэн араарбат хара быһыыларын киһини аҥаа кырытыттан кыргар нэһиниэлээх пууннары күдэҥҥэ көтүтэр дьайдарын. Сэриилэһэ сылдьан 1944 сыл кулун тутар түөрт күнүгэр атаакаҕа инники киирэн иһэн илиибэр таптарбытым уонна госпитальга биир ый сытан баран бэйэм чааспар төннөн кэлэн Первай Майга Могилев куораты ылыыга кыттыыны ылбытым. Ити кэнниттэн Минскэй, Гроднай куораттара босхолооҥҥо кыттан баран чаас командирын бирикээһин икки саллаат уонна взвод командира Урлев буоламмыт разведкаҕа сарбыппыт. Биһи иннибитигэр тэлиэгэлээх атынан күрээн иһэр үс немец офицерын ытылыспыттарын үрдүнэн тыыннаахтыы тутан аҕаллыбыт. Ити иһин хорсунун иһин медаль Нан наҕараадаламмыппыт, онтон Белосток куоракка разведкаҕа сылдьан ыараханнык баһаран хас да хайҕал суруктарбын, наҕараадам докумуоннарын сүтэрэн кэбиспитим диэн бэйэтин ахтыытыгар суруйбутун ааҕабыт. Игнатий Васильевич Татаринов госпитальга өр сытан эмтэнэн үтүөрэн баран фроҥҥа эмиэ барбыта. Саллаат Татаринов 1947 сыл куон тутарыгар эрэ төрөөбүт-үөскээбит Үөһээ Бүлүүтүгэр эргиллибитэ. Кини кэлээт, Холкуоска бастаан бириджиинэн, онтон завхоһунан үлэлээбитэ. Геннадий Татаринов Сиидэр бырахаатынан совхоз ротаҕа дэнитэр биригэдьииринэн үлэлии сылдьан, 1968 сыл сайын оһолго түбэһэн хомолтолоохтук өлбүтэ. Биэс бойобуой медаль кавалера, сэрии уонна үлэ ветерана Татаринов охсуспут охсуһуута, үлэлээбит үтүө дьыалата кини аҕыс оҕотугар уонна сиэннэригэр эрэ буолбакка, аймах билэ дьонугар кустук элгэ өҥүнүү Суһумнуу арылыйа сырдыы туруоҕа Ильмень күөлгэ сэриилэспитэ Уйбаан Ороһуунскай Уруйдан Улуу Кыайыы кинигэтиттэн Таныыкас Семен Игнатьевич 1920 сыллаахха Үөһээ Бүлүү оройуонун Ороһу нэһилиэгэр төрөөбүтэ. 1942 сыл бэс ыйыгар армияҕа ыҥырыллыбыта. Ороһу нэһилиэгиттэн барыта отучча буолан ыҥыыр атынан Үөһээ Бүлүүгэ киирбиттэрэ. Онтон борокуотунан Дьокуускайга аттаммыттара. Дьокуускайтан самолетунан Московскай уобаласка көтөн тиийбиттэрэ. Онно алта ый устата байыаннай бэлэмнэнии барбыттара. 1942 сылга сэтинньи ыйга Хотугулуу Арҕаа фронт тохсунньу аналлаах хайыһар бригадатыгар тиийбиттэрэ. 1942 сыл олунньу ый биир күнүгэр Новгород куорат аттыгар Ильмень күөлгэ сарсыарда халлаан сырдыыта атаакаҕа киирбиттэрэ. Ити түмүгэр 11 тыһыынча киһиттэн 67 сыллаах бааһырбыта уонна элбэх киһи өлбүтэ. Бу кыргыһыыга Семен Игнатьевич атаҕар чэпчэки бааһырыыны ылбыта. Икки ый байыаннай госпитальга сыппыта, онтон эмиэ чааһыгар төннүбүтэ. Иккис бааһырыытын Курскай таһыгар тааҥкаттан бааһырбыта. Кини 1902 сылтан 1905 сылга дылы сэриилэспитэ. Берлини ылыыга эмиэ кыттыыны ылбыта. Праганы ылыы, Берлини ылыы иһин Германияны кыайыы иһин диэн медалларынан наҕараадаламмыта. 1946 сыллаахха төрдүн тохсус нүөмэрдээх Дрезденскай чааска сулууспалыы сырыттаҕына демобилизацияланан дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Семен Игнатьевич Ильмени сэриилэспитэ маннык кэпсиир: «Сэрии, ынырык суостаах суол, манныкка түбэһиэм диэн ким санаабыта баарай? 1942 сыллаахха Ильмень күөлгэ хайыһарынан сарсыарда туорааһыҥҥа кыргыһыы харахпар бу көстөр. Сахалар элбэх этибит, биһигини кытта араас норуоттар уолаттара мусталар казахтар, татаардар, узбектар бары биир киһи курдук биир ньыгыл кэккэннэн хаанымсах биистэри утары харса суох киирсибиппит. Бу күөлгэ араас бэйэлээх, хайдахтаах үтүөкэн, эдэркээн дьон умсубуттарай. Кинилэр ортолоругар сахалар саха уолаттара эмиэ бааллара. Өстөөх Буомбаларыныгар түбэспиппит, мин атахпар бааһыран госпитальга киирбитим. Иккис улахан сэриилэһэн Курскай таһыгар этэ. Курскай тоҕойоҕо кыргыһыы аан дойду иккис сэриитин историятыгар биллэр миэстэни ылбыта. 50 түүннээх күннээх улахан кыргыһыыга үрүҥ күн өһөҕөрбүтэ, кыргыһыыга элбэх армия кыттыбыта. Ити армиялар араас чаастарыгар уонна холбоһуктарыгар Төһө саха сэриилэспитин ким билиэй, танканнан утары кыргыһыыга сахаланарыгар пехота эмиэ кыттыбыта. Онно немец танката ытарыгар түбэһэн бааһырбытым. Эмиэ госпитальга эмтэнэн баран бэйэм чааспын кытта Берлиҥҥэ тиийэ сэриилэспитим. Кыайыыны кыайыы буолбутугар туохха да тэҥэ суох үөрүү-көтүү буолбута. Берлини ылыы иннигэр Польшаны босхолооһуҥҥа кыттыбытым. Рядовой буолан буола улахан наҕараадаҕа түбэһэрбин быһыылааҕа. Ити курдук Семен Игнатьевич сэрии бөҕөҕө сылдьар ороһутугар кэлэн суотчут идэтин баһылаан өр сылларга бухгалтырынан үлэлээбитэ. Үчүгэй долматчыт, саахыматчыт этэ, элбэх оҕо аҕата этэ, эйэҕэһинэн, саһайаҕаһынан дьон киһитинэн биллэрэ. Аахта Таников, Сэмэн сиэнэ Таников Владик. Мин эһээм Егор Егорович Васильев 1914 сыллаах Бастакы Үөдүгэй нэһилиэгэр Орто Бааһынай кэргэнин төрөөбүтэ. Улаатан баран бэйэтин төрөөбүт колхоһугар хоһуннук үлэлээбитэ. Онтон билбэһэттэ саастааҕыгар 1941 сыллаахха Үөһээ Бүлүү оройуонуттан армияҕа ыҥырыллыбыта. Маҥнайгы Иркутскай уобаласка тиийэн Мальта диэн станцияҕа балтараа ый армияҕа сулууспалаабыта. Ол кэннэ саастара туолбут дьоннору фроҥҥа ыытыллыбыттара. Онно кини Ленинградскай фроҥҥа анаммыта. Бу фроҥҥа кыргыһыыга сылдьан төбөтүгэр уонна илиитигэр икки баас ылан Волгогда госпиталыгар эмтэммитэ. Госпитальтан тахсан баран Карело-Финскэй фроҥҥа анаммыта. Манна кыргыһыы сылдьан немецкэй төгүрүктээһиҥҥэ түбэһэн балтараа суукка олорбута. Кинилэргэ көмө кэлбэтэҕин иһин бэйэлэрэ күүстэринэн кыайбыттара. Игорь Егорович өссө Норвегия, Финляндия фронугар эмиэ сылдьыбыта. Норвегияҕа кыргыһыыларга минометчигынан уонна артиллериһинэн сулууспалаабыта. Кини сэрии бүппүтүн Улуу Кыайыы кэннэ 1994 сыллаахха төрөөбүт дойдутугар демобилизациялаан кэлбитэ. Кини түөһүгэр бойобуой үтүөлэрин иһин, Заполярье оборонатын иһин, Германияны кыайыы иһин медалларынан наҕараадаланан дойдутугар эргиллибитэ. Боростой саллаат үс бойобуой медаллаах оччотооҕутугар чиэс-бочуот этэ. Егор Егорович маннык ахтан кэпсээбит эбит. киллэрэн биэрдэххэ сатаныыһык. Ленинградский фроҥҥа поеһынан барбыппыт, айаннаан иһэн күлэ көмөр буолбут дэриэбинэлэри, куораттары көрөн сэрии алдьатан күүһүн сөҕө санаабыппыт. Маныгы сүрэхтээһиҥҥэ Ленинградский фроҥҥа ылбытым. Айаннаан кэлбиппит икки хоммутун кэннэ полк ылбыт киирбит ыһыктаабыт оборонаны бөҕөргөттүн диэн бирикээс кэлбитэ. Онон уон хонукка диэри оборонаҕа сыппыппыт. Онтон кимэн киириигэр мин улаханнык бааһыран хаалбытым. Карело-Финский фроҥҥа сылдьан балтараа суукка төгүрүктээһиҥҥэ түбэһэн хаалан ыксаан, калбыйан сылдьыбыппыт. Командирбыт түмсэ-түмсэ сүбэлээн хайаан да төгүрүктээһинтэн тахсыахха наада диэн разведка бөҕөнү ыыппыта. Хас да разведка бөлөҕө баран баран түҥнүбэтэҕэ. Онтон үс киһини кытта мин барсыбытым. Биир киргиз уола доҕорум кытта инник сыллан испиппин, иннибитигэр хас да немец күлүгэ күлдьү сүүспүтүн ытан охторбутум. Маннабыл немецтэр үһү охторбут быһыылаах, онтон уу чуумпу буолан хаалан биһиги түргэнник сүбэлэһэн баран төҥнүбүппүт, тыаллаах сииринэн ити ааспыт сирбитин көҕүл көтөн тахсыбыта. Онно ити бойобуой үтүөлэринэн иһин диэн медали биэрбиттэрэ этэ. Төһөлөөх үгүс хорсун быһыылары сахалар оҥорбуттарын барыларын хантан учуоттуохха баарай? Егор Егорович Васильев Ороһуга кэлэн баран колхоһугар дьоһуннаахтык үлэлээбит, улахан аранньыылары бэргэһэтэн 1964 сыллаахха ыалдьан өлбүтэ. Кини ыччаттарга туһаайан саамай кылаабынай үөрэхтээх хоһууннаах үлэһит буоларыгар баҕарарын этэрэ. Аахта хос диэн Арбыкин Аркадий Егорович, Бүлүүтээҥи гимназия онус кылааһын үөрэнээччитэ. Ленинградскай фроҥҥа Буойун Иванов Петр Семенович 1913 сыллаахха Үөһээ Бүлүү оройуонун Ороһу нэһилиэгэр Дьаныгы бааһынай кэргэнигэр төрөөбүтэ. Улаатан баран төрөөбүт колхоһугар сылгыһытынан үлэлээбитэ. 29 саастааҕар 1942 сыллаахха аармыйаҕа ыҥырыллыбыта. Маҥнай Иркутскай уобаласка Мальта диэн станцияҕа тиийэн 12 хонукка байыаннай үөрэххэ үөрэммитэ. Ол кэннэ Дассен диэн куоракка илдьибиттэрэ. Дассеҥҥа тиийэн хамыысыйаланан баран үлэҕэ тахсыбыттара. Онно сайыны быһа мас кэрдибиттэрэ. Онтон күһүн Макеевка диэн станцияттан Дассеҥҥа төттөрү кэлбиттэрэ. Дьэ, ол аҕалан баран кинилэри Ленинградскай фроҥҥа анаабыттара. Сэриигэ алта хонук сылдьан баран хардын уҥуоҕун тоһуттаран балтараа ый госпитальга сыппыта. Госпитальтан тахсан баран стрелковай дивизияҕа ананан иккиһин сэриигэ киирбитэ. 1943 сыл сааһыгар пулеметчиктар үөрэхтэригэр үөрэммитэ. Итини бүтэрэн баран пулеметка иккис нүөмэринэн анаммыта. Ити кэннэ кини сулууспалыы сылдьар стрелковай дивизиятын аҕыйах хонукка оборонаҕа туруоран баран Выборг диэн куораты штурмалата ыыппыттара. Бу куораты босхолооһун иһин кыргыһыыга сиһигэр улахан бааһы ылан госпитальга киирбитэ. Госпитальга 5 ый сытан баран тахсыбытын кэннэ сапернай ротаҕа ана анаммыта. Манна сылдьан баран 1944 сыллаахха демобилизацияланан дойдутугар төннөн кэлбитэ. Кини бойобуой үтүөлэрин иһин уонна Германияны кыайыы иһин медалларынан наҕараадаланан кэлбитэ. Онтон 1966 сыллаахха Кыайыы буолта 20 сылын туолуутугар юбилейнай медалынан наҕараадаламмыта. Петр Семенович сэрии эрэйин, кыһалҕатын дьиҥнээхтик илэ хараҕынан көрбүт буолан сэриигэ сылдьыбытын мээнэ кэпсээбит үгэстээҕэ. Оннук сэмэй киһитин дьон-сэргэ билэр буоланнар көрсүһүүгэ иҥин мэнээк ыҥырааччылара суох. Билиҥҥи ыччат эйэлээх олоххо олоруоҕун кимнээҕэр ордук кини баҕарара. Сэриитин араанньаларыттан арҕана буолан ыалдьан 1977 сыллаахха күн сириттэн сүппүтэ. Аахта сиэнэ Илина Настя Аан дойдуну аймаабыт кырыыстаах сэрии саҕаланыытыгар Михаил Давыдович Иванов 1944 сыллаахха бэс ыйыгар армияҕа ыҥырыллыбыта. Кини онно төһө да кыырыктаах хапсыһыы уотун ортотугар сылдьыбатаҕын иһин, сэрии ыар содулун, алдьархайдаах оҥоһуутун этинэн-хаанынан билбитэ. Михаил Давидович Монгольскай Народнай Республикаҕа сулууспалаабыта. Манна Япония саба түһүүтүн утары охсорго оборонаҕа элбэх советскай күүстэр турбуттара. Кини үтүө суобастаахтык уонна активнай кыттыыны оборонаҕа ылбытын иһин махтал суругу Сталинтан ылбыта. Михаил Давидович 36-ыс дивизия 1400 стрелковай полкатыгар Забайкальскай фроҥҥа рядовой саллаатынан сулууспалаабыта. Хас да нэһилиэнньэлээх пууннары Чуфын куораты Япония сэриилэриттэн босхолоһор чиэскэ тиксибитэ. Бу сырыттаҕына өрөгөйдөөх Улуу Кыайыы күнэ үүммүтэ. 1947 сыллаахха Михаил Давыдович өстөөхтүнү өрөгөйдөһөн үөрүү-көтүү аргыстанан төрөөбүт алааһын ийэ буоругар үктэммитэ. Бастаан производствоҕа араас үлэҕэ сылдьыбыта, онтон биригэдьииринэн, кэлин кылаабынай экономиһинэн үлэлээбитэ. Ити үлэлэригэр үгүс сыратын ууран кыһанан-мүһэнэн үлэлиирэ. Сэрии кэннинээҕи сылларга үлэ-хамнас өрө күүрбүтэ, хамныыр эрэ барыта сүгэ эрбии ылан, сорох оҕус сиэтэн, күүстээх үлэҕэ туруммуттара. Онтон холкуос аны көнө сүнньүн булунан сайдан барбыта. Урукку баара дуо, Билигин совхоз араас үлэтигэр үксэ техника кыттар. От бурдук үлэтэ саҕаланар эрэ чуумпу алаастар тип-тигинэс тып-тыгынас буола түһэллэрэ, дьон-сэргэ олоҕо тупсуутугар Михаил Давыдович үтүөтэ-өҥөтө баара чуолкай. Михаил Давыдович бүгүҥҥү көлүөнэни иитэр-аһатар үлэтин туһунан толкуйдуур этэ. Кини ийэлэрин-аҕаларын солбуйбут оҕолорун интернатын иитиллээччилэрин туох сонун аһынан, таҥаһынан үөрдүөн туһунан саныыр буолара. Михаил Давыдович Иванов этиллибитин курдук урукку кэмҥэ Ороһу оскуолатынааҕы госинтернатын совхоһунан үтүө суобастаахтык өр сылларга үлэлээбитэ. Биһиги нэһилиэк ыччата кини сырдык аатын тоҕо эрэ умнубаппыт. Аахта сиэнэ Анна Иванова. Кыайыыга көмөлөспүтэ. 1941 сыл бэс ыйын сүүрбэкки күнүгэр фашистскай Германия эйэ туһунан дуогабарын кэһэн, сэрэппэккэ эрэ Советскай Союзка саба түспүтэ. Сэрии ыарахан сыллара саҕаламмыттара. Аҕалар, эдэркээн уолаттар уонна кыргыттар сэриигэ барбыттара. Онтон тылга кырдьаҕастар, дьахталлар, оҕолор эрэ хаалбыттара. Кинилэр аҕалара, убайдара уонна эдьиийдэрэ сэрии хааннаах хонуутугар өстөөҕү кытта харса суох күөн көрсүһэн, охсуһан сылдьар кэмнэригэр тылга аһыылларын, утуйалларын умнан олус сыралаахтык үлэлээбиттэрэ. Кинилэр кыайыы кэлэрэ охсуһуу хонуутугар эрэ буолбакка, кинилэр сыралаах үлэлэрин түмүгүттэн эмиэ тутулуктааҕын бары өйдүүллэрэ. Ол иһин барыта фронт, барыта кыайыы туһугар диэн өйдөөх санаалаах сэриигэ барбыттары солбуйан үлэлээбиттэрэ. Кинилэр сарсыардаттан киэһээҥҥи дылы бааһынаҕа, хотоҥҥо үлэлииллэрэ. Систэрин көннөрбөккө олорон сэриигэ сылдьар буойуттарга ичигэс таҥас тигэллэрэ. Сэрии кэмигэр сэрии үлэ ветерана Тимофеев Увар Васильевич ааспыт сэрии ыар сылларыгар тыылга үлэлээбитин кэпсиир. Мин 1915 сыллаахха сэтинньи биир күнүгэр Ороһу нэһилиэгэр төрөөбүтүм. 1931 сыллаахха ахсынньы ыйга Ороһу нэһилиэгэр Саҥа олох холкуоска чилиэнинэн киирбитим. Оччолорго бу хапчырга 1929 сыллаахха тэриллибит Коммуна ыллыга диэн табаарыстыба баара. Онтон Нэгэдьээккэ кииннээн 1930 сыллаахха Саҥа олох холкуос баар буолта. Хомууна ыллыгар бары батараактар этилэр. Саадырын Сүөдэр председателлиирэ, чилиэттэринэн Гольдерова Ирина Федоровна, Иванова Анна Филипповна Мөппиэрий, Петров Константин Сыачай, Иванов Василий Ксенофонтович устуктура уоннатыттар. Онтон утум-ситим колхуостар тэриллэн барбыттара. Ыйылыыска колхуоһу тэрийбит уонна председателлээбит Тимофеев Терентий Дмитриевич буолар. Хотор ыйга Кыым колхуос тэриллибитэ, ону Ефимов Егор тэрийбитэ. Кыынньаахы олоҕор кииннээх Кустук колхуос тэриллибитэ. Онтон тэрийээччинэн уонна председателинэн Иванов Андрей Гаврильевич үлэлээбитэ. Бу колхуостар өр соҕус тус-туспа олорбуттара. Онтон Кыым саҥа олоххо холбоспута. 1957 сыллаахха Кустук саҥа олоххо холбоһон Победа диэн ааттаммыта. Кыһыл өтүйэ холбоһон Булганин буолта. Кэлин Харбалаах колхуоһун Исидор Барахов аатынан холкуос диэн буолта. Онтон Увар Васильевич 1933 сылтан 1938 сылга диэри колхуоска биригэдьиирдээбитэ. 1938 сылтан 1941 сылга диэри совхозтаабыта. Сэрии саҕаланыаҕыттан 1942 сылга дылы биригэдьиирдээбитэ. 1942 сыллаахха Иккис Украинскай фронт 19 отделениетын хайыһар биригээдэтигэр ыҥырыллан сэриилэспитэ. Ол гынан баран ыалдьан 1943 сыллаахха эргиллэн кэлбитэ. Онтон кэлэн 1946 сыл олунньуга диэри колхоз председателинэн үлэлээбитэ. 1946 сылтан 1960 сылга диэри биригэдьиирдиир. Кини биригэдьиирдиир бириэмэтигэр председателлэр элбээбиттэрэ Васильев Егор Егорович, Егоров Андрей Николаевич, Платонов Степан Николаевич, Егоров Василий Поликарпович. Онтон бэйэтэ сэрии ыар сылларыгар колхоз председателинэн үлэлээбитэ. Биригэдьиирдэринэн Миксеров Алексей, Кардашевскай Василий, Тоҥус, совхоз Семенов Еремей бото этилэр. Син хон курдук үлэлээбиттэрэ, бурдук үрдүк үүнүүтүн син ылар этилэр. Хортуоска оччолорго 19, 20-22 тонна гааттан кэлэрэ. Хаппыыста гааҕа 25, 30 тонна үүнэрэ. Уопсайынан оҕуруот аһа элбэхтик үүнэрэ. Кэлин 1960 сыллартан бастайааннай хара үлэҕэ сылдьыбыта. Хара да үлэҕэ ирээтин үлэлиир этэ. Кэккэ сылларга от охсуутунан дьарыктаммыта, сайын устата 72 гааҕа тиийэ охсо сылдьыбыта. Хорсунун иһин мэдээллээҕэ. Антонов Егор Семенович 1917 сыллаахха Үөһээ Бүлүү оройуонугар Ороһу нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Онон Улуу Өктөөп биир саастыылааҕа. Ороһу сэттэ кылаастаах оскуолатын 1937-38 үөрэх сылларыгар бүтэрбитэ. Ол кэнниттэн Якутскайга үөрэнэ сырыттаҕына, Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии аҕаламмыта. 1941 сыллаахха балаҕан ыйын үс күнүгэр армияҕа ыҥырыллыбыта. Бу кэмтэн 1942 сыл кулун тутар ортотугар дылы Забайкальскай байыаннай уокурукка үөрэммитэ. Ити ый бүтүүтүгэр фроҥҥа дьэ тиийбитэ. Кулун тутартан ыам ыйын төрдүс күнүгэр дылы Старай Русса оройуонугар буолбут түмүктээһиннээх кыргыһыыларга киирбитэ. Маҥнайгы кыргыһыытыгар хаҥас илиитигэр баас ылбыта. Икки ый госпиталга Мордовской СССР-га эмтэммитэ, үтүөрэн баран фроҥҥа иккиһин тылланан барбыта. Смоленскай обласка үс Кыһыл Знамялаах Суворов бастакы степени орденнаах мотострелковай дивизия толоруллуутугар саҥа күүс быһыытынан тиийбитэ. Штаб иннигэр доҕотторунаан стройдаан турбуттара. Штабтан улахан, модьу-таҕа көрүҥнээх комиссар таххан устаап быһыытынан кинилэри аҕалбыт офицертан арааппар ылбыта уонна аҕыйах тыл эппитэ. «Гвардейскай дивизия чааһыгар кэллигит, онон бу күнтэн ыла бары гвардеецтар диэн үрдүк ааттанар буолаҕыт. Кыра тохтобул кэнниттэн Егору уонна эдэр, кини барыллаата уолаттары эмиэ штаб иннигэр стройга туралларыгар хамаанда буолбута. Онно били комиссар Егор иннигэр сулбу хааман кэлэн хайа омугун ыйыппыта, ол кэннэ маннык эппитэ: «Эн разведкаҕа сөптөөх киһи буолуоҥ. Мин сахалары бэркэ билэбин, бэйэм Бодойбоҕо төрөөбүт-үөскээбит киһибин. Сахалар улахан мындыр уонна киитэрэй дьон буолуохтаахтар уонна Егор Көҥүлүгэр биэрэрдии ыйытардыы көрөн турбут. Онуоха Егор: «Нууччалыы куһаҕаннык билэбин, онон кыаллыа суоҕа» диэбитигэр биир рота командира турарын ыйан кээспит, «Киниэхэ связной буол» диэбит. Егор ол ыйбыт сирин диэки көрө түспүтэ, кинитээҕэр балыс кыра уҥуохтаах Борсов диэн командира турара. Егор бу күнтэн ыла рота командирын сорудахтарын тиэрдэн, төһө кыалларынан сүүрэ-көтө сылдьыбыта. Оччолорго 23 саастааҕа арааһа сирдэрбэтэҕэ быһыылааҕа, бу сирдэригэр аҕыйах хоноот, иккис дэриэбинэни босхолооһуҥҥа кини хаарыан командира Егор иннигэр араанньы буолан налыс гыммыта. Сүүрэн тиийэн көрбүтэ, үөһэ тиистэрин балталарын муннуттан кыһайа хаан буолбут этэ. Ааһан иһэр булдьаҕа таптарбыт быһыылааҕа. Егор командирын сүгэн баран санитарнай чааска илдьэн биэрбитэ уонна ротатыгар төннөн кэлбитэ. Бу суостаах хапсыһыы кэнниттэн Егорга ручной пулемет биэрбиттэрэ уонна атын тобох роталары кытта үһүс дэриэбинэтин босхолоһо барбыта. Кинилэр барар сирдэрэ Аппа икки өттүгэр үүммүт хойуу талахтарынан хаххалана сытара. Өстөөх баар дэриэбинэтигэр тиийбэккэ эрэ, Ол аппалара токуруйар сиригэр тиийбиттэр. Өстөөх ол лаппа ол аппа ханан барарын чуолкай билэр буолан, күүстээх миинэ уотунан киһи бөҕөтүн өлөрөн араанньы гынан барбыт. Дэриэбинэ туһаайыыта аппа токуруйар сиригэр сэрииһиттэр тыын ылан баран хаба сырсан киирээри хорҕойон сыта сатаабыттар да, чугас сытар өстөөхтөр бааһырбыт, өлөөрү сытар дьон хаһыыларын, ынчыктарын истэ сытан, арыы талах хоту уоту бары туһаайбыттар. Кинилэр ити миэстэҕэ кэлэн баран, мүччүргэннээх чаастара кэлбитин бары дьэ өйдөөбүттэрэ. Ньиэмэстэр уонна уокка биһиги дьоммут халыҥ күүстэрэ чугас утарыта ытыалаһан кэлбиттэрэ. Куттаммыт, ыгылыйбыт ньиэмэстэр саҥалара-иҥэлэрэ тоҕо эрэ хойуутук баллыргыыллара иһиллэн барбыт. Талах бүтэй, саҥа хоту биһиги пулеметтарбыт уоту аһан көпсүппүттэрэ. Пулемет тыаһаатын кытта атаакаҕа киирии хамаандата буолбута. Биһиги дьоммут саҥа хоту сырсыбыттара. Егор аҕыйахта астынарын кытта киэҥ нэлэмэн хонууга баар буола түспүтэ. Бу хонуу кинилэр кыа хааннарынан толуктанан босхолоноору, өһүөннээх өлөрсүү киинэ буолан, иҥин бэйэлээх уолаттар күн сирдэрин сүтэрбиттэрин Егор илэ хараҕынан көрбүтэ. Иннигэр, ойоҕоһугар ким төһө кыаҕынан сырсыы буолбута. Ураа! хаһыы ол сыаптаах өлүүттэн тоҕо эрэ кыайан тахсыбат курдуга. Баарааччылар, өлөөччүлэр бэстилиэнэй кыланыыларын хойуу снаряд миинэ төлүтэ тэбэр тыаһа сабыта сынньан испитэ. Егор ытар бокуойа суох сүүрэн иһэн көрө түспүтэ, 50 миэтэрэ иһиргэ өстөөх окуопатын иһиттэн күөх сиэхтээх фашист илиитэ күөрэс гынаатын кытта кинини туох эрэ кэнниттэн иннин диэки күүскэ аспыта. Кини син өр, өр өйө суох сыппыт быһыылааҕа. Өр сытан баран кини хаалбыт тиһэх күүстэрин түмэн тура сатаабыта да, тоҕо эрэ килэҥ мууска иһэр киһи курдук хачайданаат охтон түспүтэ. Сытан эрэ дьэ өйдөөбүтэ, буутун кэннигэр улахан бааһа ылбытын. Бииргэ кыргыһыыга киирбит дьонноро ордубут өттүлэрэ өстөөх бастааҥҥы окуоппаларыгар сытан хаалбыттара. Ити киэһээтигэр 6 чаас саҕана уол соҕуруу дойду атырдьах ыйынааҕы хараҥарыыта бу манна киэһэ 11 чааска буоларын курдуга. Егор хараҥанан туһанан баарын кэлбит сирин диэки ыһыыллан төттөрү барбыта. Санитарнай чааһы булбута. Дьэ ити курдук кини кырыыстаах миэстэттэн бүтэһигин арахсыбыта. Егор Семенович 12 ый Сойуус араас госпиталларыгар эмтэнэн баран, 1993 сыл Хэдинига төрөөбүт-үөскээбит Сахатын сиригэр төннөн кэлбитэ. Кини кэлээт Ороһу сэттэ кылаастаах оскуолатыгар военругунан үс сыл үлэлээбитэ. Егор Семенович хорсуннук кыргыспытын иһин, хорсунун иһин диэн уонна юбилейнай мэдээллэрдээх этэ. Кини бииргэ төрөөбүт быраата Афанасий Антонов эрдэ сэриигэ ыҥырыллан, хорсуннук сэриилэһэ сылдьан кыргыһыы толоонугар охтубута. Билигин Казань куорат братскай кладбищетыгар көмүллэ сытар. Онтон Егор Семенович 1981 сыллаахха араанньылара ордук дьарҕаран, ыараханнык ыалдьан өлөөхтөөбүтэ. Ахтыыны аахтым, Егор Семенович үс сааһыгар көрөн-истэн бүөбэйдээбит сиэнэ Александра Егоровна Иванова, Ольга Дмитриевна Федорова аатынан киин библиотека мультимедийнай саалатын сүрүннүүр специалиһа, Саха Республикатын культуратын туйгуна. Былыргы сахалар үлэһит киһини утуйар уута суох, төрөөҕүттэн хоһуун киһи диэн сыаналаан бэргэн тыллары туттааччылар. Дьэ оннук киһинэн Насыров Петр Семенович буолар. Кини 1916 сыллаахха бэс ыйын 14 күнүгэр Ороһу нэһилиэгэ төрөөбүтэ. Уодаһыннаах сэриигэ бэбиэскэ тутаат, 1912 сыллаахха Манчжурия границатыгар түбэспитэ. Икки ый пограничниктаан баран Монголияҕа Чойбалсан куоракка аҕалан үөрэппиттэрэ. Японияны утары сэриигэ киллэрбиттэрэ, көмөҕө арҕаа армия кэлэн сэриилэһэн барбыта. Япон сэриилэрэ көһөн куотан биэрбиттэрэ, оҕуһунан, атынан таһаҕас тиэйиилээх айаннаан 19 хонуктарыгар Ханьгань хайа сирэйигэр бөҕөргөтүллүбүт учаастагар тиийэн кэлэллэр. Сарсыарда күн тахсыытыгар ытыалаһыы бөҕө буолар, синэр ытыалаһыы түмүгэр японецтар куотан ахчараҥнастылар, сахалар түүппүлэнэн саатар түүппүлэнэн тыал курдук көтөллөр, советскай танкалар биһигирээн аастылар, итинники иһээччи пехота элбэх японеһы билиэҥҥэ ыллылар. Ити курдук пехота айаннаан Тоҕус хонугунан Хотугу Китайга киирэр. Уу кэмчи, нуорма, үстүү хонукка биирдии курууска ууну биэрэллэр, кухнялара сууккаҕа биирдэ эрэ ситэн аһаталлар. Чанчунь куоракка кэлэн Петр Семенович дизентериялаан госпитальга киирэр, үксэ бу госпитальга атарааба араанньы буолбуттар сыталлар эбит. Капитуляцияланыы иннигэр бу куораты үтүөрэн тахсан босхолоһор, Онтон тас Монголияҕа сулууспалыы сырыттаҕына Японияны кыайыы бырааһынньыга буолар. Биир дойдулаахтар Михаил Кардашевскай, Павел Захаров буолан көрсүһэн үөрүү-көтүү бөҕө буолаллар уонна түөрт дьон буолан байыаннай сэп-сэбиргэл ыскылаатын харабыллаабыттара. Дойдутугар 1946 сыллаахха балаҕан ыйын 26 күнүгэр демобилизациянан төннүбүтэ. Бу кэлэн баран 1996-48 сылларга Кустук колхозка бэрэссэдээтэллиир, онтон 48-55 сылларга хонуу үлэтин биригэдьииринэн өр сылларга үтүө суобастаахтык үлэлиир. Тамалакааҥҥа кэлэн түөрт сыл эмиэ биригэдьиирдиир, 1960-71 сылларга ыстаарсай сылгыһытынан ситиһиилээхтик сылдьыбыта, онтон пенсияҕа тахсыар диэри сэттэ сыл устата отделение кассирынан, ыскылааччытынан үлэлээбитэ. Алдьархайдаах сэрии иккиһин эргийбэтин иһин төһө да уон сааһын туолаары сылдьар эрээри, нэһилиэгэр көмөлөһө сылдьар.